Los 5 mejores expectorantes caseros para calmar la tos de forma natural. Gracias a sus propiedades expectorantes, estos remedios pueden ayudarnos tanto a calmar la tos como a disolver y reducir las flemas acumuladas para aliviar así los síntomas de las afecciones respiratorias. Los medicamentos expectorantes son aquellos cuyas propiedades ayudan a promover la expulsión de las secreciones bronquiales que se quedan acumuladas en las vías respiratorias. Con frecuencia se utilizan en el tratamiento de la tos, los resfriados y otras afecciones respiratorias caracterizadas por la congestión, las flemas e incómodos síntomas que impiden respirar con normalidad. Su acción principal consiste en el aumento de las secreciones acuosas de las glándulas submucosas y salivales, lo cual desempeña un papel relevante en la eliminación del exceso de moco. Si bien la mayoría se encuentra en el mercado en presentaciones como jarabes y pastillas, también hay ingredientes de origen natural cuya composición ofrece efectos similares. En esta oportunidad queremos destacar los 5 mejores para que no dudes en utilizarlos como alternativa cuando lo consideres necesario. Jarabe expectorante con miel y pimienta de cayena. El jarabe casero con miel de abejas, jengibre y pimienta de cayena es un producto natural con propiedades expectorantes y mucolíticas que contribuyen a calmar la tos y la congestión. Es apto para todas las edades y puede utilizarse como tratamiento de los resfriados, el asma y la bronquitis. Ingredientes: 1/4 de taza de vinagre de manzana, 62 ml, el jugo de un limón, 3 cucharadas de miel natural de abeja, 75 g, 1 cucharadita de jengibre en polvo, 5 g, 1/2 cucharadita de pimienta de cayena, 2 g. Preparación: incorpora el vinagre de manzana en una olla y mézclalo con el jugo de un limón, la miel y el jengibre. Remueve todo con un utensilio de madera y deja que se caliente a fuego lento. Incorpora la pimienta de cayena y, antes de que hierva, retíralo. Una vez adquiera una temperatura moderada, envásalo en un frasco de cristal esterilizado. Consume 1 o 2 cucharadas al día. Lo puedes añadir en un vaso de agua caliente para facilitar su ingesta. Vapores de eucalipto. El eucalipto es una de las mejores plantas con efecto mucolítico y expectorante para el control de la tos y la inflamación de las vías respiratorias. Los vapores que libera al prepararse en infusión son un excelente remedio contra la congestión, los dolores de cabeza y las dificultades de la respiración. Ingredientes: 10 hojas de eucalipto, 2 litros de agua. Preparación: agrega las hojas de eucalipto en una olla con agua y déjalas servir a fuego bajo durante 5 minutos. Cuando esté lista, cubre tu cabeza con una toalla e inhala los vapores que resultan de la decocción. Procura hacerlo en horas de la noche, justo antes de ir a dormir. Jarabe expectorante con miel y cebolla. La combinación de cebolla con miel de abeja nos permite obtener un jarabe casero para mejorar los síntomas de las afecciones respiratorias. Ambos ingredientes tienen propiedades antibióticas y expectorantes que facilitan la eliminación de los virus, las bacterias y las flemas acumuladas. Ingredientes: 1/2 taza de cebolla, 300 g, 1/2 taza de miel de abeja,
150 g, 1 vaso de vino blanco, 200 ml. Instrucciones: corta la cebolla en pequeños trozos y mézclala en un frasco de vidrio con la miel y el vino blanco. Deja que se macere durante 2 días y consume el jarabe resultante. Toma 2 o 3 cucharadas al día. Té expectorante natural. Un poco de tomillo con miel de abejas y limón nos brinda un té natural para aliviar la tos, la garganta inflamada y el exceso de producción de moco. Sus compuestos expectorantes y antiinflamatorios ayudan a disolver las secreciones para facilitar su expulsión. Ingredientes: 1 taza de agua, 250 ml, 1 cucharadita de tomillo, 5 g, el jugo de 1/2 limón, 1 cucharada de miel, 25 g. Preparación: pon a hervir la taza de agua y, cuando llegue a ebullición, agrégale el tomillo y la cucharada de miel. Deja que repose 5 minutos y agrégale el jugo de medio limón. Consúmelo 2 o 3 veces al día. Preparado: expectorante de manzana, miel y limón. Una pasta preparada con pulpa de manzana, miel y limón es una solución expectorante para aliviar la tos en los niños y adultos. Su efecto antiinflamatorio y mucolítico estimula la eliminación de las secreciones y despeja las vías respiratorias. Ingredientes: 1/2 manzana madura, el jugo de 1/2 limón, 1 cucharada de miel de abejas, 25 g. Preparación: cocina la manzana y tritúrala hasta obtener un puré. Mézclala con el jugo de limón y la miel, y consúmela 2 veces al día. Elige el tratamiento expectorante que más te llame la atención y tómalo según las recomendaciones dadas para obtener un rápido alivio de la tos. En caso de síntomas persistentes, consulta al médico.